أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза воккха волу Дела дуьхьа Дала ма. Хьусамаш Делан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх хьажа веш варах. Хьусамаш Делан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх хьажа веш варах. Ла илаха иллаллахӀ, Къул ХӀуа. Къуръанан тешарахь пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхо тохарах, кху тохарах, багарах, Ӏанарах, кхетарах, хьазарах. Дала мича бахьана схьа а хӀоттийна хуьлу бохуш волу Дела, Дала эшнарг меттахӀоттийна, меттахӀоттийна кхочушдина са баьккхина вай. Делера салават-салам маршалла хуьлда Делан элчанна белла вай. Цунах хӀоттавелла ван вогӀуш волчу вешан устаз Киши Хедин Хьамид белла вай. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, безаш асхьабаш вай. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вешан устаз Хьамид тӀера ван вогӀуш болчу Делан меттара шайхаш, устазаш, авлияаш, Делан гергарчу наха массаршна. Устаз Ден Кишин нанна Хедин ежан важан цу цӀийнан хезна хир болчу эхарт тӀахула вай. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вешан устаз Хьамид тӀера ван вогӀу. Ер дуьненан дитина эхарт везна хир болчу Ӏабдуллахьан синтегӀан даржехь, мулкехь и са ваккхар АллахӀ Дела лоьхуш цунна белла вай. Цундела мудин нанна сацаман белла вай, кхечу цӀийнан эхарт тӀахула белла вай. Массо а тӀебаханаш бусулба нехан вешин тӀахула белла вай. Царна эшам болуш, царна тӀера сагӀа бина, вайша дайшна, наношна, вежаршна, важаршна эхарт тӀахула массаршна белла вай. Малхбале, малхбузе кхаччалц дийцина каро йолуш болчу бусулба, бусулба вежаршна массаршна белла вай. Я Раббана, хьо везан Дела, цунах мох бай, сагӀа дай. Бала верг бала хьалхавоккхуш, бала воцург даржехь, мулкехь, ниӀматехь, диканехь са воккхуш, хьайгара хьайн хаза къинхетам бай, элчане шапаӀат дай, устазе беркат дай, куьйгара совгӀате, и мел царна кхачаме ахь, церан ниӀмат, церан беркат, хьан цӀийнан тӀе цӀийнан хӀунда кхачаме ахь. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والبصائر وضيائها وروح الأرواح. آمين يا الله، آمين يا الله، آمين يا الله. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. وعلى آله وصحبه وسلم بحق من أنزلت عليه سورة الفاتحة. سبحان ربك رب العزة الحمد لله رب العالمين. على المرسلين. الحمد لله. хьаэцначарна, хьаэцначарна, أجمعين, массаьршна хийла, хӀокху тӀехь салам дан там болуш метте кхаьчча. السلام عليكم, ала, салам-маршалла ду хьуна ала, дицлахь декхар дац юкъара ду. Веза волчу Дала массеран зераш къобалдойла. Веза волу Дела, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай устаз Хьажи Мансур ала, шайн дай-наной реза хила шуна, вай массарна. Дала диканца бекхам бойла, Дала могуш-маьрша лелайла, Дала доьлхуш, догӀуш Дала некъ маьрша бойла. Веза волчу Дала оха балхахь къахьега Делан хьахо, дуьнен чохь йоккхуш йолу хан шаре а долуш, ийман чохь яккхар лойла. Делан хьахорца а долуш, ницкъ болуш, могушалла йолуш, гӀора а долуш, хьанал ризкъаца а ирш долуш. Эца, чу да, чай сакам болуш бохур бу. الحمد لله.